Huria na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus, marlas ni roha jala marolopolop do tondinta sadari on marningot jala manghamauliatehon pangkophopon ni Tuhanta Jesus tu portibi on dohot tu hita jolma pardosa. Nunga ditaduhon Ibana hamatean i. Ndang marhuaso be sorop ni hamatean i maniopi angka na porsea di Tuhanta Jesus Kristus. Hamonangan ni Tuhanta Jesus Kristus manaluhon dosa dohot hamatean, i do na tahalashon ganup ari Minggu. Alani i di bagasan las ni roha, alani pangkophoponna i, hupasahat hami ma selamat Paskah ma di hamu saluhutna. Marhitehite haheheon ni Tuhanta Jesus Kristus sian na mate, dipapatar do tu hita paboa naung dibondut hamatean salelenglelengna. Apusonna ma iluilu sian nasa bohi. Marlas ni roha ma hita mida hatuaonna i. Marende ma hita saluhutna. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga hehe Tuhan i, nunga tutu hehe Ibana. Ari on do na jinadihon ni Jahowa, marolopolop jala marlas ni roha ma hita disi. Batu naung binolongkon ni angka pande bagas i, i ma gabe batu parsuhi. Pinamasa ni Jahowa do i, halongangan do i anggo di matanta. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, Tuhannami, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala ditaluhon Ho do dosa dohot hamatean marhitehite hamamatemi. Ala disondangi Ho tanonomannami, asa marpanghirimon na mangolu hami ala ni haheheonmi. Ndang pola mabiar hami mida hamatean, ai Ho do ulaonnami, ruasmu do hami. Paunsat Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Antong pargogoi ma hami mamuji dohot mangoloi Ho ariari. Pasangapon Ho di bagasan haporseaon na mangolu, paima sahat hami tu lambungmu. Amen. Hundul ma hita. Laos marende hita sian Buku Ende nomor 127, ayat 1 dohot 2, Jesus naung hehe. Jesus naung hehe, haleluya, puji endehon, haleluya. Hamonangan ni Tuhanta i, na manaluhon sibolis i, las ma roham, puji ma Tuhan i, ala naung talu hamatean i. Sesa dosanta, haleluya, mangolu Jesus, haleluya. Di ari na patoluhon i, maloha do tanomanna i. Jesus Raja hangoluan i, na patundukhon sibolis i, las ma roham, puji ma Tuhan i, ala naung talu hamatean i. Sesa dosanta, haleluya, mangolu Jesus, haleluya. Patik ni Debata di pesta parjolo parningotan haheheon ni Tuhan Jesus, i ma na tarsurat di Rom 6 ayat 13b. Tu Debata ma tahe pasahat hamu dirimuna, songon angka naung pinangolu sian na mate, songon i nang ruasmuna tu Debata ma i, baen sinjata ni hatigoran. I do sahatna, rap mangido gogo ma hita tu Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 90, sai marlas ni roha hita. Anggo utang ni dosaku, di haseaonku di na tinaonna i. Nunga tulus patik i, nunga mintop rimas i, di na hehe i Ibana ro di ahu hangoluanna. Ia ho banua toru, nunga harhar taling i. Ai dung hehe na gumodang roha dohot hurunganmi. Sun do i tarungkap do, dung ditahan Jesus ho, gabe tu hangoluanna diarahon do donganna. Tatopoti ma dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami, halak na dangol on marhitehite Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham, na mate jala na hehe sian na mate laho manghophop hami. Hupartopot hami, ndang polin dope dirinami gabe sinjata ni hatigoran, mangulahon lomo ni roham jala manghamauliatehon haluaon na pinatupami. Girgiran dope hami holan mangulahon lomo ni rohanami. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alai asa hot rohanami marhaposan laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu haseseaan ni dosa. Humongkop hita gabe dosa Ibana, na so tumanda dosa. Asa gabe hatigoran ni Debata hita marhitehite Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 715, Balga do holongmi. Balga do holongmi sitobusan. Hata ni Debata turpuk di pesta parjolo parningotan haheheon ni Tuhan Jesus Kristus, i ma na tarsurat di Markus 16 ayat 1 tu 8. Asa dung salpu ari Sabat i, dituhor si Maria Magdalena dohot si Maria ni si Jakobus, rap dohot si Salome ma ragam-ragam ni na hushus, laho mamiahi bangkena. Masipandohan do nasida. Ise ma manggulang batu i di hita sian baba pintu ni tanoman i? Dibongoti nasida ma tanoman i, gabe diida ma doli-doli sahalak parulos na marlinang-linang, hundul tungkan siamun. Jadi mabiar situtu ma nasida. Laho ma hamuna, paboa hamu ma tu angka siseanna dohot tu si Petrus. Joloanna do hamu tu Galilea, disi ma idaonmuna Ibana, songon naung didok hian tu hamu. I do sahatna. Martua do angka na tumangehon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita Buku Ende 633, Nunga Hehe Kristus i. Nunga hehe Kristus i, haleluya. Sian hamatean i, haleluya. Parlangitan jouhon ma, haleluya. Tano on alusi ma, haleluya. Monang do Tuhanta i, haleluya. Talu hamatean i, haleluya. Mago do sorokna i, haleluya. Ala monang Tuhan i, haleluya. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pangomoan ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung tanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mamulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot ni hasiasaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, olat mangolu sogot daging nang halak mate, dohot ni hangoluan na so ra suda. Amin. Ada. Ada. Tarbege ma tingting gerejanta saminggu on. Warta Jemaat, Minggu tanggal 31 Maret 2024. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Paskah Parjolo, yang artinya peringatan pertama hari kebangkitan Tuhan Yesus. Topik minggu, marlas ni roha mida hatuaonna i. Bersukacita karena keselamatan. Pendeta Parhalado Jemaat HKBP Cawang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan kepada jemaat yang berulang tahun minggu ini, periode 25 Maret sampai dengan 31 Maret 2024. Pada hari Senin, 1 April 2024, pukul 19.30, gereja kita mengadakan kebaktian Pesta Paskah kedua untuk memperingati hari kebangkitan Yesus Kristus. Diharapkan seluruh jemaat ikut serta dalam ibadah tersebut. Pada kebaktian Minggu 7 April 2024, setelah khotbah, kita akan mengumpulkan persembahan bulanan April 2024. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Dalam rangka kegiatan Paskah 2024, kelas katekisasi sidi pada 30 dan 31 Maret 2024 diliburkan. Kelas katekisasi sidi akan kembali diadakan pada Sabtu dan Minggu, tanggal 6 dan 7 April 2024. Pada hari Kamis sampai dengan Jumat, tanggal 4 sampai 5 April 2024, Panitia Tahun Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta mengadakan family gathering bagi semua pangula na gok tingki se-Distrik 8 DKI Jakarta, bertempat di Green Forest Hotel Bogor. Dalam rangka itu, pendeta dan keluarga akan mengikuti kegiatan tersebut. Pelayanan kategorial minggu ini, PHD lansia, Selasa 2 April pukul 16 di gereja. Persembahan untuk pembangunan. Pada kebaktian hari Minggu tanggal 29 Maret 2024, pada hari ini, setelah khotbah, kita akan mengumpulkan persembahan ke depan untuk pembangunan gedung partukoan dan rumah full timer HKBP Cawang. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Keuangan, jumlah uang persembahan yang masuk dalam satu minggu ini sejumlah Rp9.112.000. Untuk detail rincian warta keuangan dapat kita lihat di soft copy file warta jemaat yang telah dibagikan melalui grup WA HKBP Cawang. Demikian warta jemaat minggu ini. Tabege ma ende pujipujian sian naposo bulung dohot remaja. Tabege ma ende puji-pujian sian kur perempuan. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 96, ayat 1 dan seterusna, dohot huhut papungu pelean 1a dohot 1b. Nunga talu hamatean di Martabu ia angka boruboru, laho do tu tanoman i, ndang disi be Tuhan Jesus, nunga hehe sian i. Haleluya, haleluya, nunga hehe Jesus i. Haleluya, haleluya, nunga hehe Jesus i. Marlas roha be ma hita, ala hehe Jesus i. Ai malua sude hita sian hamagoan i. Haleluya, haleluya, nunga hehe Jesus i. Haleluya, haleluya, nunga hehe Jesus i. Sai tapuji ma Tuhanta, na marholong roha i, tapasangap ma Ibana, na marasi roha i. Haleluya, haleluya, nunga hehe Jesus i. Haleluya, haleluya, nunga hehe Jesus i. Nunga talu hamatean dibaen Tuhan Jesus i, ai na hehe do Ibana, songon na nidokna i. Haleluya, haleluya, nunga hehe Jesus i. Haleluya, haleluya, nunga hehe. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangarajai angka ateate dohot rohamuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amen. Huria hinaholongan ni Debata, barita na uli apala di pestanta sadari on. Jesayas bindu 25, ayat 6 ro di ayat 9. Hujahahon ma di hita, tangkas ma tapaihutihut. Jadi padirion ni Jahowa Zebaot ma di saluhut bangso, sada haroan di dolok on, haroan na talmis, haroan sian tuak anggur naung leleng, sian sipanganon na hojal, sian angka anggur na galia na pita. Dung i pasisionna ma di dolok on hirehire na hinungkuphon tu saluhut angka bangso, dohot pangkungkupi na hinungkuphon tu saluhut angka parbegu. Bondutonna ma hamatean salelenglelengna, jala apusan ni Tuhan Jahowa ma iluilu sian nasa bohi. Jala padaoonna ma haurahon ni bangsona di sandok tano on, ai nunga Jahowa mandok i. Jadi dohonon ni halak ma di ari na sasada i: Ida ma on, ida ma, on do Debatanta, na itahaposi, na mangkungkupi hita, dison do Jahowa na itahaposi. Marolopolop ma hita jala marlas ni roha mida hatuaonna i. I do anggo sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Huria ni Tuhan, ala tongon pesta balga do on. Ate he. On ma dasor parjolo di hita Sabat, di hita gabe tu ari Minggu. Ala haheheon ni Tuhanta. Jala na paduahon ala ari Pentakoste tongon di ari parjolo di ganup minggu, i ma ari Minggu goarna. Laos dohonon ma goar ni ari on Minggu sian hata Domingos, ari ni Debata. Ala ni i sahat ma tabe nami, hami keluarga Pandita Panjaitan, sahat nami ma tabe nami tu hita saluhut. Selamat Paskah ma di hita. Huria ni Tuhan, amang inang, jemaat yang dikasihi Tuhan. Percaya atau tidak, walaupun banyak orang pajagojagohon ate he, mura-mura mandok hatana, ai di sude mabiar ma ate. Kan i do? Na baru on adong ma tingki pogos dope di huta. Lihat pesawat lewat, wah, kapan aku naik pesawat, setelah naik pesawat mati pun jadilah, ninna. Hape berangkatlah anaknya merantau ke Riau. Masuklah ke Caltex, na jolo Caltex sonari Chevron ate. Bah, pesawat gratis ke Jakarta naik Pelita Air. Laho berangkat saminggu nari nga adong tiket, mabiar ibana. Diingot pangidoanna i. Kalau sekalipun naik pesawat mati pun jadilah, ninna. Ago, sotung mate ma on au. Kan itu. Dulu nggak takut mati, tapi setelah mulai ada uangnya, mulai ada begini, takut mati. Dia itu. Amang inang, memang kenyataan bagi kita, musuh terbesar kita adalah maut. Ya kan? Orang takut lapar gara-gara apa? Ujungnya mati. Nah, ada suatu ketika, kebetulan saya susun skripsi tentang pohon kehidupan. Nah, pohon kehidupan ternyata hampir di semua agama ada konsep tentang pohon kehidupan. Pohon kehidupan. Buahnya kalau dimakan itu membuat hidup yang kekal. Di Alkitab kita juga ada kisah pohon kehidupan. Dan menariknya di Alkitab kita, di kitab Kejadian, di Amsal, dan di Wahyu, hanya tiga kitab ini mengatakan tentang pohon kehidupan. Amang inang, tradisi lama Sumeria, Mesopotamia kuno, ya kan? Daerah sekitar Tigris dan Efrat. Cerita di sana, Gilgamesh, raja besar, pahlawan besar. Dan dia semua disegani. Sampai sekarang dikenal Sumeria adalah dasar hukum dari semua negara. Karena ada hukum dikenal negara yang modern zaman itu, sebelum Mesir dan sebelum Babilonia. Gilgamesh mengalami suatu peristiwa yang hebat. Apa itu? Air bah. Hampir sama ceritanya dengan kisah Nuh. Dan dia melihat kematian banyak orang mendatangkan kesedihan, kehancuran. Kenyataan, walau kaya seapapun, walau terhormat sebagaimanapun, ketika datang kematian, ternyata nggak ada daya. Dulu sampai sekarang pandangan banyak orang dan semua agama tentang kematian itu pasti mengalahkan kehidupan. Ya itu? Semua yang hidup nyangkut dia. Pasti mati. I do, amang inang. Sian na jolo sampai sudah. Tapi hampir semua agama punya konsep tentang hidup setelah mati. Cerita tentang surga lah. Setelah mati pasti masuk surga, kalau nggak masuk neraka, begini. Semua punya cerita tentang kehidupan setelah kematian. Semua agama, semua bangsa, seperti yang dikatakan ayat kita. Sude bangso adong do konsep taringot tusi. Bangso Batak pe. Ido. Molo bangso Batak konsep na jolo, konsep pohon kehidupannya adalah hariara sundung di langit. Berakar sampai banua toru, batangna di banua tonga, di banua ginjang, dan ini mengikat harmoni kehidupan. Nah, bagi orang Batak, kehidupan setelah kematian tergantung tingkat matinya. Molo hosa ni jolma gabe alogo, dagingna i gabe tano, tondina i tergantung. Kalau mate mangkar do ibana, doli-doli na so marhamulian manang na mangoli, gabe begu ma on. Kan i do? Terus kalau kawin nggak punya anak, gabe begu ma on. Alai molo saur matua, dohonon ma gabe sahala. Sahala. Dung i molo saur matua mauli bulung, tondina i gabe sumangot. Na boi mamasu-masu. Itu orang Batak ngakalin tingkat kematian. Jadi elehon ma na boi elehon, i ma yang menjadi sumber doa untuk dielek-elek, dikasih pelean, dikasih persembahan, dikasih apa namanya, sesajen, itu sahala dan sumangot. Molo begu daong. Sumber penyakit do. Nah, amang inang, itu molo di Batak. Kehidupan setelah kematian. Dung i molo di konsep hampir semua agama. Tapi ia halak an mandok, molo songon on masuk surgo ma. Di surgo annon songon on. Adong ma mandongani hamu na bagak i 72 halak ninna. Ia halak an molo burju saleleng mangolu ho akan naik tingkat. Kalau tingkatmu miskin sekarang, kastamu kasta sudra, engkau ketika baik dalam kehidupanmu, engkau akan menjadi naik kasta kesatria. Bahkan kalau bisa kasta imam, imam brahmana. Itu semua bangsa. Makanya orang berusaha selama hidup mencari kehormatan. Asa dia, asa sangap ibana. Ala dung mate, tarida muse hasangapon i. Gabe sumber doa lah, disembah, diingat. Tapi bagaimana dengan orang yang gak ada apa-apanya seperti saya? Ndai do. Apa saya ini? Sialna muse, molo marsahit-sahit au, apa gunanya bagi orang lain? Kan gitu. Amang inang, itu pandangan umum. Semua bangsa, semua agama, semua tradisi ada tentang itu. Pertanyaan saya mendasar, kalau memang benar kalian punya konsep seperti itu, mana buktinya ada kehidupan setelah kematian? Tidak ada yang bisa menyajikan seperti Yesus sajikan bagi kita. Alai huhut ni gabe lupa au mandok na parjolo nangkin ate. Ala Paska do on. Molo hudok haleluya, dok hamu ma, nunga hehe Jesus i, hata Batak do hita sonari. Songon ende nangkin na didok Amang Pasaribu, haleluya, haleluya, nunga hehe. Jadi molo hudok haleluya, alusmuna nunga hehe Jesus i. Tacoba damang dainang da. Haleluya. Molo hudok nunga hehe Jesus i, dok hamu ma haleluya. Ate. Nunga hehe Jesus i. Ini adalah salam orang Kristen pertama sekali. Memberitakan tentang kematian Kristus. Jesus is risen. Haleluya. I do alus di ruas. Dung i, haleluya, Jesus is risen indeed. Itu dijawab berikutnya. Nah, alani i amang inang, tauji ma saulak nari. Haleluya. Nunga hehe Jesus i. Dan ini semangat bagi kita. Karena apa? Tidak ada agama apa pun seperti iman ini. Kekristenan bukan agama, tetapi iman dan gaya hidup. Bukti nyata ada kehidupan setelah kematian. Siapa yang bisa menyangkal Yesus mati? Saksi ada, bukti ada. Apalagi dung ditanom Tuhan Jesus, bukankah diminta oleh Sanhedrin saat itu supaya disegel kuburan Yesus dan dicap materai Pilatus? Siapa yang membuka kena hukum, kan itu? Dan itu tercatat juga dalam akte Pilatus. Amang inang, kalau ada yang mengatakan ndang tutu mate Tuhan Jesus, pargabus do i jala naeng mangotootoi hita. Molo tatuhor muse, kalau kita makan itu isu, sudah keterlaluan kita. Yesus benar mati, dan itu telah dinyatakan dengan jelas. Nah, sekarang tentang kebangkitannya. Supaya benar nyata bahwa ada kehidupan setelah kematian. Supaya kita tidak beriman dengan sia-sia. Apa buktinya Yesus bangkit? Apakah hanya karena yang dikatakan Alkitab? Tidak saja. Di luar Alkitab ada bukti lagi. Dia ma i? Na parjolo, ala sega do materai na sian si Pilatus. Pasti itu tercatat. Ada saksi mata di luar orang murid-murid Kristus yang menyaksikan kubur itu kosong. Na sogot, hupatuduhon do di partangiangan buabua ijuk, kain kafan yang disimpan di Turin, di gereja di Turin. Dohot, aha do goarna, penutup muka, tapi bukan di gereja Turin, di gereja yang lain. Dan itu menjiplak penciptaan baru. Aha do ciptaan baru, amang inang, molo taingot ate? Na jolo, manusia pertama sekali goarna si Adam. I do te? Yang dicipta dari gambar dan rupa Allah. Tuhan mencipta manusia. Tetapi sebelum Tuhan menciptakan kehidupan, yang pertama sekali Tuhan lakukan setelah Tuhan menciptakan langit dan bumi, dia ma: Jadi ma ho na tiur, jadi tiur ma tutu. Terang terlebih dahulu. Setelah ada terang, baru ada kehidupan. Amang inang, ketika proses kebangkitan Yesus, dicatat ada gempa pagi itu. Asa hugeser saotik. Ada gempa pagi itu. Sumbernya dari mana? Dari dalam kubur. Dari mana itu? Dari Kristus yang bercahaya. Molo didok, ndang didok bercahaya, tapi ada istilah foton dalam ilmu fisika. Dan menjiplak dalam kain kafan itu. Tidak ada teknologi sampai sekarang manusia bisa ciptakan jutaan volt yang bisa mencetak gambar di kain itu, di kain apa pun, kecuali printer sonari ate. Alai nyata do i, dan cahaya itu mengatakan bahwa Yesus manusia kedua. Adam pertama gagal. Yesus adalah kehendak dan yang manusia yang berhasil melakukan kehendak Allah, dan Dia adalah hikmat Allah. Dalam Yesus ada ciptaan baru. Amang inang hinaholongan ni Debata, molo na jolo Adam, gambar dan rupa Allah. Dia memiliki kehendak bebas. Benar. Sude hita. Molo adong na mandok boasa adong na burju, adong na jungkat, pilihanta do i. Jangan salahkan setan manusia jatuh dalam dosa, enggak. Setan pun jangan-jangan menyesal melihat kita. Lebih setan lagi manusia ini pikir kan. Kalah aku. Karena apa? Pilihan manusialah dia jatuh dalam dosa. Dan pilihan bebas yang dipergunakan itu, akhirnya manusia memilih dengan hikmatnya dan menganggap dirinya lebih berhikmat. Dan Tuhan tidak ada apa-apanya. Sehingga sejak dosa berkuasa, dan Alkitab menunjukkan kepada kita, dan sampai hari ini, hukum rimba, yang kuat dia yang selamat. Gitu kan? Maka ketika saya menjadi bagian dari orang lemah, siapa yang bisa menyelamatkan saya? Dan ini yang disebut oleh, berbahasa Inggris saotik ala di Cawang hita ate, na didok si Darwin. Bukan Darwin Lumban Tobing. Darwin, Charles Darwin. Survival for the fittest. Mereka yang kuat, dia yang survive. Yang kuat, yang selamat. Saudara yang kasih Tuhan. Jadi bagaimana dengan kita yang lemah? Yang mungkin gak dipandang orang, yang miskin, yang sakit, yang tidak berdaya karena kelahiran sudah begini. Apakah saya harus merenungi nasib? Tuhan, kasihanlah sama aku. Tapi ternyata, Amang Inang, pilihan manusia yang membuat kita berlomba untuk selamat. Tapi ternyata kematian membuat tidak ada juga yang selamat. Lubang kubur selalu meminta semua yang hidup. Na mora, na pogos, na sangap, na lea, semua pasti mati. Pertanyaan, kalau kita mati, adakah harta kita bisa kita bawa? Boanon, martona hita sebelum mate, baen annon AC dalam kubur da. Ditambah muse kita hidup sebagai minoritas di negara yang mengatakan ada sakaratul maut, ada siksa alam kubur. Itu omong kosong. Karena apa? Bagi kita, Yesus sudah kalahkan kematian. Amin. Karena Yesus sudah bangkit. Ala nunga hehe Kristus i. Haleluya. Amang Inang, Jesus sendiri do, Ibana kita fana dan menjadi mati karena apa? Karena pilihan kita untuk berdosa. Gabe mortal hita, fana. Tapi lihat karya Yesus, Adam yang kedua. Dia yang maha kuasa, yang abadi, yang kekal. Dia mengambil rupa dalam kefanaan itu dan menjadi korban di salib. Bukti dia manusia 100%. Dia mati. Dia terluka, dia teriak, "Aku haus." Dia menjerit dalam distressnya, dalam kesulitannya dan penderitaannya, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Bukankah kita juga pernah teriak itu? Boasa tadingkononmu au, Tuhan? Asa, Amang Inang, Debata sandiri mengambil kefanaan kita, menjadi bagian dari kefanaan kita. Asa tutu di hita haheheon ni daging songon na tahatindangkon ganup ari Minggu i, kebangkitan daging adalah bagian dari iman kita. Bukankah kita selalu mengatakan setiap hari Minggu, "Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal." Amang Inang, karena Yesus bangkit, tidak ada istilah survival for the fittest buat kita. Kita tidak tunduk seperti Yesus tidak tunduk kepada maut dan tidak dalam bayang-bayang maut, sekalipun hamatean i naeng mangkungkupi Jesus hatiha i. Semua ditimpakan kepada Yesus, bukan? Tuduhan apapun, penghinaan sehina-hinanya, baik dari semua level, level orang beragama, para pemuka agama yang berjubah, unang bereng hami jeda. Saat itu Sanhedrin, kaum imam, ahli Taurat, orang Farisi, orang Sanhedrin yang harus memutus mahkamah agama itu. Tapi memutarbalikkan semua. Penguasa dunia seperti Pilatus. Saudara yang kasih Tuhan, sekalipun semua mau merongrong Yesus, dia digantung di salib. Tapi dia bukan mati karena disalib. Dia mati mengatakan, "Ke dalam tangan-Mulah kuserahkan nyawaku." 6 jom ibana di hau na pinarsilang i, ndang marnamate, bingung halak. Alani aha? Ala naung mabugang. Karena memang buat orang yang zaman penjajahan Romawi sudah biasa melihat orang disalib dan dibiarkan sampai 1 minggu di situ. Tapi dijaga supaya jangan ada yang ngambil. Karena apa? Sampai dipatuk supaya orang kapok dan takut kepada tentara Roma. Alani i molo naeng tadingkon do na diparsilanghon i, harus kakinya diremukkan, dihancurkan. Tapi Yesus mati jam 3. Tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. Dung i tos ma hosana. I do umbahen Jesus ndang, Tuhan Yesus tidak diremukkan kakinya, alai ditullang ma dan membuktikan bahwa dia sudah mati. Amang inang, paboa dalam Yesus ada tubuh yang baru. Ate, ciptaan dan hidup yang baru. Buktinya dia bangkit. Alai nangkin na sogot di sekolah minggu, sungkun-sungkun dia sian au kan. Hudokkon, kalau ada yang bangkit dari yang mati kira-kira apa? Bingung semua. Biasanya kan kalau orang, molo adong na hehe, manang dipangkulingi ma bangke, hape dialusi bangke ma. Pasti mangangkat do sude. Boasa tadingkononmu bapa? Molo dialusi bangke songon dia ma hita. Pasti mangangkat sude. Ya kan? Tapi Yesus bangkit dan kepada Thomas dikatakan, "Peganglah." Kan itu? Dan itu bukti kebangkitan daging dan ada kehidupan setelah kematian, bukan mati akhir hidup kita. Alai hangoluan i do. I do amang inang hinaholongan ni Debata na ditaringoti di panurirang Jesayas on. Akan terbuka nanti tirai yang menutupi bangsa-bangsa. Selama ini jalan kehidupan dan kehidupan itu hanya ditunjukkan kepada Israel. Jala didok, molo didok di buku Poda, di Amsal 3, dikatakan bahwa takut akan Tuhan adalah pohon kehidupan. Dia ma i, Taurat i, Torah. I do hangoluan di nasida. Amang inang, alai di hita, sian dia ma dapot hita barita taringot tu hangoluan i? Dung pe mate Kristus jala hehe sahat di hita, da i do. Paboa bahwa tirai yang menutupi kita. Karena mereka yang harus menyampaikan berita itu kepada kita, kepada semua bangsa, gagal. Allah sendiri yang membongkar itu. Dan ketika Yesus mati, tirai bait Allah terbuka, bukan? Asa taruli hita di sude, sude nasa bangso taruli di asi-asi dohot di holong na sian Debata. Hanya dalam Kristuslah ada jawaban nyata bahwa ada Allah yang hidup yang mengasihi. Amang inang, oleh karena itu akhir hidup bagi kita karena kebangkitannya, bukan kematian. Alai ingkon mate do hita, toho. Tanpa Yesus mati pun kita semua pasti mati, bukan? I do kan? Alai aha ma labana hamamate dohot haheheon ni Kristus molo gabe parporsea hita? Parhaporseaon di Anak ni Debata. Apa gunanya kalau kita masih takut dan tidak percaya akan kebangkitan itu? I do. Asa ingkon tandaonta adong dua hal yang sangat berbeda, kontras. Ulaon ni hamatean dohot ulaon ni hangoluan. Kalau dulu kematian akan selalu mengalahkan hidup, tapi karena Kristus bangkit, hidup tidak akan pernah kalah dalam kematian. Kebaikan tidak pernah akan kalah dengan kejahatan. Kebencian tidak pernah, dendam tidak akan pernah bisa mengalahkan kasih. Inilah hidup yang baru itu. Asa amang inang, paboa naung mangolu Kristus jala mulak mangolu, dan kita mengenal kehidupan yang baru, kita perlu keluar melewati. Kata Paskah dari kata Pesah, yang artinya melewati, bukan skip ya, tapi harus menjalani dan lewat. Tarsongon na jolo bangso Israel, ketika Allah melewati Mesir, marmate angka buhabaju. Alai anggo anak buhabaju ni Israel daong. Dung i dung ruar sian Mesir, ingkon bodushon nasida ma aek i. Ndang adong dalan na asing. Kanan kiri padang gurun, pasukan Mesir sudah menghampiri, tidak ada jalan keluar. Ternyata Tuhan buka jalan melewati air, tapi kaki mereka tidak basah. Mereka harus lewati air itu. Alai molo halak Mesir, Firaun, masuk air, tenggelam, mati. Asa hita pe, molo tung pe ingkon bolusonta na hansit i, ate, kalau Tuhan lalui yang sakit itu, kalau memang harus kita lalui, laluilah. Dengan iman, aku pun akan bangkit. Kalaupun kita harus lewati kematian, i do umbahen endenta mandok, hamatean parhitean laho manopot Jesuski. Itu kan? Kematian adalah jalan kita. Kematian bukan akhir segalanya. Amang inang, ini sangat penting sekali. Karena apa? Ulaon hamatean, ketika kita lihat, rasanya gelap, takut. Hea do au marangan-angan, alai gabe tangis sandiri au jala mabiar. Mamereng si kembar nami poso-poso dope. Boha do molo mate au ate? Kalau anak sekarang bilang overthinking, ya kan? Overthinking. Marangan-angan alai mambahen sahit di pikiran sendiri. Ndang huboto adong do hamu na hea marangan-angan songon i, berpikiran, "Kayak mana nanti kalau aku mati ya? Kayak mana anakku nanti ya?" Ise nama na gabe goar ni ise ma jabukkon ate. Anak songon i. Amang inang, mari kita lihat. Seringkali kita menjadi takut hanya untuk memikirkan. Tapi ternyata ada kunci yang penting bagi iman Kristen. Gak usah pikiri, lewati saja. Berjalan bersama Yesus. Amin. Ala naung hehe Jesus i. Amang inang, terkadang banyak hal yang gak perlu kita capek pikiri. Tapi jalani saja bersama Tuhan. Dengan iman. Susah sekarang, kemarin masih bisa gini, baru bangkrut. Aku berusaha begini, orang sana kok nggak berdoa, kayaknya diberkati Tuhan. Ukuran berkat Tuhan bukan soal uang dan harta. Karena tanyalah orang yang kaya sekalipun, apakah dia lahir membawa uang? Adakah juga yang akan mati membawa uangnya? Gariada godang na marbada i pomparan alani, godang ni hepeng tinadingkon do i do. Mana yang lebih penting? Hidup ini kah atau ketakutan kita? Antong ulaon ni hamatean pabiarbiarhon do parjolo. Teror. Gitu. Dan orang yang suka bilang takut begini, takut begitu, jangan mau dibayang-bayangi maut. Ate amang inang ate. Alana molo adong jolma na godang biarna, mabiar do i keluar sian jabu. Mabiar. Alani aha, adong ma orang halak na madabu, mardalan keluar sian jabuna, hape adong malua ban ni mobil. Hona, ada dibereng video, bah, hona ban ni mobil. Bah, so tung mate au di dalan on. Gabe mabiar, ndang magira tu dia do jolma na mabiar. Amang inang, ketakutan itu pekerjaan kematian. Yang kedua, kegelapan. Biar gelap, pembodohan itu. Makanya penjajahan itu, perbudakan, unang gabe pistar halak. Tujuan pertama. Sempat orang menjadi pintar, dia susah dibodoh-bodohi. Gariada gabe pangoto-otoi. So tung ma on au dioto-otoi. Makanya biarkan orang tetap bodoh. Alai di hakristenon ndang songon i. Ingkon boanon do hatiuron. Pendidikan sangat penting. Jala na mangihut amang inang, ulaon haholomon, selain tadi kegelapan, ketakutan, ada juga bagian yang sangat lucu sekali. Apa itu? Pemiskinan. Tujuannya apa? Bergantung kepada saya. Pemiskinan sistematis, apalagi sistem keuangan. Ndang huboto amang inang, saya bukannya benci dengan kapitalisme. Tapi memang kenyataan dalam sistem sekarang, hanya sepertiga orang di bumi ini yang menguasai dua pertiga sumber daya alam. hita i do. Dan atau lemak gabe bicara ekonomi non. Tapi memang itu dia. Yang kaya akan semakin kaya, yang miskin akan semakin miskin. Nah, lihat, apapun sistem dunia itu akan mengecewakan. Alani i, jawaban yang paling penting, tanda ma ulaon hangoluan. Makanya tadi pemiskinan yang akan membuat kita miskin juga balas-membalas. Balas-membalas itu akan membuat kita miskin dan membuat kita gelap. Molo dipungkul au ingkon hubalos i. Mata abul ni mata, ipon abul ni ipon. Dan saling berbalasan, akhirnya adakah selesai masalah? Tidak. Dendam terjadi, terjadi. Alani i diajari Tuhan Jesus ulaon hangoluan. Dipatalu Tuhan Jesus do hamatean i marhite dia? Mauhom do Tuhan Jesus sahat tu hau na pinarsina. Sampai kayu salib Yesus tidak memberontak sekalipun. Karena apa? Prinsip paling bagus sekali. Dan ini sangat sulit. Apa itu? Holong ni roha. Amang inang, ulaon na maol do memang. Ate. Ulaon na maol do i. Mengampuni pekerjaan mudah kah? Tidak. Alai itu hal luar biasa diajarhon Tuhan Jesus tu hita. Ale amang, marpamuati ma roham mida nasida. Ai ndang diboto nasida na niula nasida. Bapa, ampuni mereka karena mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Ketika dia sudah dicambuk dan dipaku, dia masih bisa berteriak seperti itu. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, mengasihi ternyata adalah cara membalas kejahatan dengan kebaikan. Mengampuni, bisakah? Saya pernah dengar orang, "Kan saya bukan malaikat," katanya. Ulu bulu. Malaikat itu nggak punya kehendak bebas. Baca kitab Ibrani, malaikat itu nggak bisa memberontak. Memberontak dibuang sekali seterusnya. Alai jolma. Makanya malaikat adalah utusan Tuhan untuk menjaga kita. Dijagai do hita, kita dipagari oleh malaikat Tuhan. Asa sasintongna amang inang hinaholongan ni Debata, harus menjadi pilihan kita. Tidak ada yang taken for granted. Tuhan, ubahkan hatiku yang keras menjadi lembut. Tuhan bisa ubahkan kah segera? Tuhan akan ajarkan. Bukankah Paulus ketika bertemu dengan Tuhan Yesus, dia berubah? Berubahnya bagaimana? Dia harus menjalani buta dulu. Kalau para murid belajar 3 tahun nggak tamat-tamat, Yesus mati, bangkit, 40 hari mereka masih belajar lagi. Dan ketika Roh Kudus diberikan keberanian menjadi teguh. Amang inang, kita perlu belajar dari kehendak Tuhan. Dai do? Unang pangido, ai tor marhamubaon iba, berani merendahkan diri dan memikul salib mengikut Yesus. Itulah pilihan yang harus dilakukan. Asa sasintongna, kalau kita tahu kematian sudah tidak punya kuasa pada kita, menjadi pilihan bagi kita. Apakah saya mau ditakut-takuti lagi? Apakah saya mau memberi diri kepada kuasa gelap lagi? Nunga dipalua Debata tanganku sian ihot-ihot ni banua toru. Dan setan gak punya kuasa pada saya. Tapi bagaimana saya bisa terikat kembali? Bukankah itu karena saya beri lagi diri diikat dan diperbudak? I do kuncina. Asa kita pakai kemerdekaan yang dari Tuhan untuk memilih yang terbaik yang Tuhan sudah beri. Pilihlah kebaikan. Alai maol do panditanami toho, semua kita pasti pernah jatuh, susah, sakit rasanya, sedih, benar. Alai taingot ma amang inang, kita di bawah hukum kasih karunia sekarang. Artinya, kalaupun tarsomok kita atau tarsor madabu tu bagasan dosa, manigor topoti dosam. Datanglah, buat pengakuan. Memang saya nggak ngerti kenapa Martin Luther padahal mengajarkan ini, bahwa kalau berdosa, kita perlu bertobat dan mengaku dosa setiap hari. Bertobat setiap hari. Supaya apa? Hati nurani kita tetap terjaga bersih. Amang inang, buat pengakuan, topoti dosam. Kalau ada perjamuan kudus, terima segera. Jadi do, lakukanlah itu. Kalau memang menjadi berubah karakter dan behavior atau perilaku saya karena dosa, datang kepada konselor. Jangan minta berdoa dulu, biar disembuhkan dulu, baru berdoa. Doa tidak pernah menjadi jalan keluar cepat, tapi kita perlu berdoa. Amang inang, kita belajar dari firman Tuhan supaya kita menjadi sempurna. Tidak ada yang sempurna, benar, tapi semua sedang disempurnakan. Sudah ada yang selesai sampai finish? Belum. Kalau saya sudah finish, saya artinya harus kembali kepada Bapa. Alani i amang inang hinaholongan ni Debata, peristiwa kebangkitan Kristus nunga dibondut hamonangan, nunga soluk hamonangan i. Bahwa kematian telah dikalahkan kepada kehidupan. Kuasa kematian kalah oleh kuasa kehidupan. Dan ini menjadi panggilan bagi gerejanya, bagi kita yang mengaku Kristus sebagai Tuhan dan Guru. Kita perlu hidup di dalam terang kebangkitan itu. Unang pola loja hita mambaen halak gabe porsea, ndang tarula hita i. Ulaon ni Tuhan i do i. Tapi tunjukkanlah hidupmu dalam terang, orang akan memuliakan Kristus. Nda i tona ni Tuhan Jesus, tandaon ni halak ma hamu siseanku, molo masihaholongan hamu. Orang kenal Kristus bukan karena nama kita yang besar, tidak, tapi karena perbuatan Tuhan. Amang inang yang na parpudi sahali, molo taingot ende na mandok, ndada ahu guru di ahu be, Jesus do nampuna ahu, las rohangku dung hubege, Jesus sipangolu ahu, ndang be ahu guru di ahu. Nampuna ahu dung saleleng ahu mangolu, Jesus do. Boasa mansai ringkot on, amang inang? Setiap kita yang telah mengaku Kristus dan telah dibaptis, kita adalah milik Kristus. Jelek-jelek begini, saya milik Kristus. Amang inang ate. Saya terlahir ke muka bumi juga, ini pekerjaan ciptaan Tuhan. Kalaupun molo tung pe dibereng hamu, umbalga igungku sian igungmuna. Kalaupun saya terlihat ada cacat, amang inang, jangan pernah hina orang yang adalah milik Kristus. Mau dia punya kekurangan apa pun. Karena apa? Kristus yang punya dia. Asa marhite i, parjolo sahali, pandang hidupmu berharga dan dikasihi. Pandang hidup orang lain juga adalah orang-orang yang dikasihi Tuhan. Dan Kristus pun mati bagi dia. Asa sian i, sude hita marhagaleon toho. Kita perlu saling menguatkan satu dengan yang lain. Marhite i, amang inang, berengon ni nasa bangso ma. Toho do naung hehe Kristus i. Jala marhite i, tandaon ni halak ma barita taringot tu haheheon ni Kristus i. Jala di ujungna, terakhir sekali, kelak tidak ada lutut yang tidak bertelut. Dan tidak ada lidah yang tidak mengaku, artinya semua akan mengaku dan semua akan bertelut. Dan mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan. Dan kita maunya dalam bagian itu. Ala tahangoluhon haheheon ni Tuhan i. Jadi manang aha pe parsorionta, saya ini milik Tuhan. Ate amang inang ate. Aha pe hasusahanmuna nuaeng, engkau adalah milik Kristus dan kau dicintai. Apa pun kesedihanmu, Tuhan tidak pernah tinggalkan aku. Apa pun kesusahan kita, Tuhan adalah jawaban bagi hidup kita. Bagi anak muda juga ate, molo tung pe ditinggal, kalaupun diputusin pacar, dunia belum berakhir. Karena apa? Yesus sayang padamu. Kalaupun gagal dalam beberapa hal, Tuhan kelihatannya gagal di salib itu, tapi ternyata Dia bangkit, mengalahkan ketakutan kita. Jangan pernah takut untuk memulai, jangan pernah takut untuk hidup di dalam Tuhan. Debata ma mandongani hita. Martangiang hita. Dipuji rohanami goarmu na badia, ale Tuhan. Holongmu na balga i na patupa hatuaon di hami. Ndada ala sumurung hami sian bangso na asing. Ndada ala tumigor hami jala denggan pambahenannami nang parangenami. Umbahen taruli hami di hatuaon na sian Ho i, Tuhan. Alai holan ala ni habalgaonmu dohot holan ala ni holongmu. Mauliate ma rohanami di Ho, ale Tuhan. Ale Jesus Kristus, Anak ni Birubiru ni Debata, naung sineat di dolok Golgata, naung mulak mangolu, hehe sian na mate. Mauliate rohanami, jala hupuji hami ma Ho, ala diungkap Ho dalan tu banua ginjang, diungkap Ho dalan tu pardamean dohot Debata. Mauliate rohanami di Ho, ale Tuhan. Antong parar ma, Tuhan, ngolunami on, hagaleonnami, gabe pujipujian dohot pelean na mangolu di Ho, bahen upa ni halojaonmu. Tuhan, pasupasu ma hami saluhutna. Pasupasu ma huriam. Pasupasu nasa na porsea di Ho. Jala pargogoi hami, asa tongtong las rohanami marningot habalgaon ni Kristus. Paboa taruli hami ala ni haheheon ni Kristus i. Taruli hami di asi ni roha na balga i. Sahat di Ho ma ngolunami, Tuhan. Sapala disondangi Ho ngolunami, sapala disondangi Ho tanomannami, Tuhan. O tangiangnami tu Ho, asi ma roham. Sondangi ma roha ni angka ruasmu, nang angka dongannami na di bagasan hagaleon ala ni sahit, ala ni sitaonon. Tuhan, unang loas marpandelean nasida. Alai asa diida nasida hatiuron na sian Debata. Mauliate rohanami di Ho, di bagasan Kristus Jesus naung hehe, martangiang hami. Amen. Nunga tabege pamaritaon di hata ni Debata, nuaeng tapasahat ma peleanta, huhut ma hita marende sian 635, ayat 1 dohot ayat na mangihutna. Ro Tuhan Jesus, Anak sasada, parasi roha, parholong i, mate Ibana, humophop hita, rumar tanoman i ai hehe Jesus i. Ala hehe Jesus, ro do ari sogot, mangolu ahu, ndang mabiar ahu. Huboto do sonang ahu rap Jesus, sonang ma ahu ala naung hehe Jesus i. Di paraloan ahu donganna, pos do rohangku di ngolungki. Pamonangonna ahu anakkonna, ala naung monang jala hehe Tuhanki. Ala hehe Jesus, ro do ari sogot mangolu ahu, ndang mabiar ahu. Huboto do sonang ahu rap Jesus, sonang ma ahu ala naung hehe Jesus i. Molo marujung muse ngolungku, mansohot do naung sitanomki. Ai nunga talu banua toru, ditomu Jesus ahu na tinobusna i. Ala hehe Jesus, ro do ari sogot mangolu ahu, ndang mabiar ahu. Huboto do sonang ahu rap Jesus, sonang ma ahu ala naung hehe Jesus i. Tendon ayat 1, laos jongjong hita. Ro Tuhan Jesus, Anak sasada, parasi roha, parholong i. Mate Ibana, humophop hita, rumartanoman i ai hehe Jesus i. Ala hehe Jesus, ro do ari sogot mangolu ahu, ndang mabiar ahu. Huboto do sonang ahu rap Jesus, sonang ma ahu ala naung hehe Jesus i. Huria ni Tuhan, nunga tajalo hata ni Tuhanta na manogihon hita, so marlas ni roha mida hatuaonta i. na pinatupa ni Tuhan Debata di bagasan Anakna Jesus Kristus Sipalua hita. Nunga dipalua hita sian dosa dohot hamatean, dohot hamatean na jorbut i, jala dipatau hita gabe parjambar di hangoluan na so ra suda. Tanda las ni rohanta dohot hamauliateon ni rohanta di pangkophoponna i, naeng ma lam sumurung hita di ulaon ni Tuhanta. Sai radot ma hita laho mangula tu Tuhanta. Ai diboto hamu do, ndang magopo halojaonmuna di bagasan Tuhan i. Nunga hehe Kristus, marsihohot ma hamu, lam sumurung hita di ulaon ni Tuhanta, lam sumurung hita di ulaon ni Tuhanta. Radot ma hita laho mangula tu Tuhanta. Radot ma hita laho mangula tu Tuhanta. Amen. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti. Asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki ro di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho, na so usahatonku do. Ale Tuhan Debata Amanami jala parasi roha, mauliate ma rohanami jala pujionnami Ho, ala naung ditubuhon Ho hami paduahalihon sian godang ni asi ni roham tu pangkirimon na mangolu marhitehite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus sian na mate. Nunga gabe sipalua jala sipangolu AnakMi di hami. Jala Ibana Tuhannami, Ibana ulunami, siihuthononnami. Na marlas ni roha hami nuaeng marningot haheheonna i. Nunga talu sibolis, talu hamatean ai monang Tuhannami, ulubalang na gogo i. Ibana do manogihon hami sian hamatean tu haheheon sogot. Ala ni i umbahen hupangido hami, sai asi ma roham, patogu ma haporseaonnami maniop barita na uli i, asa unang ganggu rohanami di na hubolus hami hamatean i. Sai sungguli ma rohanami dohot roha ni dongannami, asa rap hehe hami sian parrohaon na buruk i, asa tarulahon hami parange na imbaru. Sai pasupasu ma huriam dohot parbarita na uli, na mamaritahon haheheon ni Tuhannami, asa lam tarsunggul angka na pedem roha jala hehe sian dosana be. Sai papos ma rohanami mangkaporseai, naung mardame jala mardomu hami tu Ho ala ni pardengganan na pinatupa ni Anakmu. Sai pasabam jala pamalum ma rohanami. Tompa ma roha na ias dohot tondi na marsihohot di bagasan hami, asa tarhajongjonghon hami naung pintor hami ala ni hatigoran na pinatupa ni Tuhan Jesus Kristus. Sai sungguli ma panghirimon na mangolu di hami, asa tarapul rohanami marningot angka dongannami naung jumolo nialapmu. Jala asa tarapul rohanami manaon sitaonon di hasiangan on. Sai apuli ma angka na matean, na dangol, na pogos, na so marina, angka na mabalu, angka na malungun tu banua ginjang, marhitehite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Sai dipadompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Selamat hari Paskah ma di hita saluhutna. Selamat hari Paskah. Shalom. Shalom. Didok rohangku masijalangan ma hita sude ate. Tajalang ma di hambirang dohot siamunta. Di jolo ma parhalado, ro ma hita masijalangan dison. Manang di pintu ma? Oh ya, di pintu ma hami jongjong sude, di pintu ma hita masijalangan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy. Panjang umurnya, Tiup lilinnya. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Potong kuenya. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang. Ore, selamat ulang tahun, Amang Pandita. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang. Ndang huboto mambagi. Hali-hali do huboto bagi-bagi daong. Sekarang juga. Si JJ Jeremy di son do, Jeremy? Mana hadiahnya? Jeremy juga ulang tahun kemarin. Nga mulak, gitu. Mana JJ, mana JJ? Ndang pola na ulang tahun. Sadari on adong na marulang tahun, asa tu jolo hita. Oke, aku. Berdoa dulu. Mungkin kita berdoa buat Amang Pendeta. Oke, yang ulang tahun di minggu inilah yang tadi udah warta. Siapa, Mang? Nadine. Inang Lilis. Mana Lilis? Marminggu do? Lilis. Nadine di sini, Dertawarich. Dertawarich boru Togatorop. Cikoko. Oh ya. Nah. Iya, ini dia nih ulang tahun juga. Oke. Di dalam Tuhan, di dalam. Mewakili itu sudah. Selamat ulang tahun. Inang mambagi-bagi ate, Inang. Sehat badannya, kuat jiwanya di dalam Tuhan, di dalam. Kuenya dipotong-potong, dibagi, asa ris, ba, ndang ala ni godangna ate. Mauliate ma. Doain buat Amang biar makin pelayanannya. Ini masih online kah? Waduh. Mauliate ma. Andorang so martangiang hita, porlu ra dohononta las ni rohanta ra tu panditanta ate. Jadi Amang, mansai las roha ni ruas on di ari haheheon ni Tuhanta Jesus. Sai anggiat ma songon las ni roha ni ruas on, las ni roha ni Amang, hamu na dua di tingki on. I ma harapan nami, Amang. Mauliate, Amang. Mansai las tutu rohana. Jadi hami pe, arop roha nami ingkon las rohamuna na dua. Teristimewa ma aha, perayaan ulang tahun. Ndang hea dope songon on pe ya. Nah. Mauliate, mauliate, mauliate. Nga naeng tangis au. Ale Amang, papiga taon tu Amang? Papiga taon? Angka kembar, Amang, 44. 44. 44. Lilis berapa tahun? Hah? 55. Angka kembar juga, 55. Amanta kembar, 44, Lilis kembar juga, 55. Jadi, mauliate ma, martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami, parasi roha na sumurung. Mansai las rohanami ale Tuhan di bagasan sadari on. Di ari haheheonMu on ale Tuhan, marbungabunga rohanami. Asa situan Ho hami ale Tuhan Debata Amanami. Apala di tingki on Tuhan, mansai las rohanami. Di na bongot umur ni panditanami 44 taon dohot ibotonami si Lilis. Ale Tuhan, Ho do na mambahen las rohanami. Alani di bagasan sadari on, hupasahat hami ma ama panditanami tu Ho songon uluannami di gereja on. Tongtong lehon Tuhan las ni roha tu inanami pandita dohot keluargana Tuhan, na mangkalashon naung gok 44 taon panditanami on. Sai Ho ma ale Tuhan na mangalean gogo dohot parmenon Tuhan tu panditanami on, asa tongtong margogo Tuhan laho mamaritahon hatami, mamaritahon angka jamita na uli di gerejami. Antong ale Tuhan, pardosa na godang do hami Tuhan. Asi roham, sesa dosa pangalaosionnami, asa talup hami martangiang tu adopanmu na badia. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho, huhut mandok mauliate. Amen. Amen. Mauliate inang, mauliate amang, mauliate amang di tangiangmuna. Asa saut hita masijalangan, di jolo ma hami sude ate. Ale kue dipotongi ma inang. Asa, ya.